Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jalan-jalan pagi setengah siang. Rencananya mau ke air terjun tapi ketemu hal-hal baru. Ini ada bekas pabrik, nggak tahu pabrik apa. Kayaknya peninggalan zaman dulu lah. Entah Belanda atau siapa nggak tahu. Yang penting peninggalan nenek moyang. Kita bisa lihat tuh ada tungku. Kemudian ada banyak kayu-kayu naik. Kantornya ada di depan, kita lewat tadi. Nanti kita dikit lah ada satu motor. Entah ini perkebunan, tanah perkebunan atau apa, kita juga belum tahu. Nanti juga tanya-tanya. Lumayan angker sih, tapi kan siang. Lihat naik. Bismillahirrahmanirrahim. Bekas penyulingan cengkeh, tapi sudah nggak terpakai sob. Itu bisa dilihat kosong. Kayaknya penyulingan cengkeh kayaknya. Itu ada banyak bekas-bekas daun cengkeh di atas. Bangunannya masih seperti yang dulu. Tuh gak terawat. Oh, ini ada tungku apa itu ya di dalam. Mau masuk gak enak, belum izin. Ini tungku. Kendaraan nih. Ini kalau diperbaiki, direstorasi bagus ini. Sayang. Gak terawat. Mesinnya juga masih utuh di dalam. Andai ada modal, beli dah direstorasi, asik. Mesti apik. Eman. Lihat-lihat bangunan yang tadi. Ini atas seng udah pada rapuh ya, berkarat. Tangga tuh, coba naik. Bismillahirrahmanirrahim. Ada banyak biji kopi. Oh, ini sob, kondisinya kuat gak ya? Kuat. Kerangkanya besi. Ini mungkin pengeringan biji kopi kayaknya ini. Tuh, ini bekas alat-alatnya masih ada. Tuh, udah tidak terpakai. Mantap. Mantap sob, kerangkanya besi baja kuwi. Tuh. Ini pintu yang tadi, lihat dari sebelah utara, ini dari dalam. Udaranya seger. NV Semeru Malang. NV itu saudaranya CV. Setahuku udah di ilmu ekonomi, pelajaran ekonomi. Tungku sob, masukkan kayu, nanti abunya, arangnya turun ke bawah. Sarang deh. Tidak terawat.
Tuh di bawah aliran sungainya. Jalan sekitar 1 kilo. Medan motor juga parah. Kalau nggak berani, mending boncengan. Loh, rusak kek. Jembatannya rubuh. Gak kopen lur. Nanti mak muter-muter ini. Lanjut. Kaget. Manuk kayak buta. Orang sini. Waduh. Aduh. Nafasnya sudah megap-megap. Lo aja munggah naik. Ki rusak pisan iki. Jembatane. Wes dires lho, Yan. Kuat iki Rodan. Nggak ada pengunjung. Rusak wis. Aliran sungainya resik banget. Jernih. Udaranya sejuk. Buat olahraga cocok banget ini. Enggak mau mudun ya? Enggak. Wow. Masih jembatan lagi. Ampun kek. Hati-hati lewat jembatan rapuh. Nafasku.
pohon bambu lebat masih alami. Waduh tenan. Kirene nggo trail enteng-entengan lumayan olan. Cuma di jembatan. Gak lewat ngisor. Kok nek jembatan ditambang. Motor gue kabotan ya. Bot banget yang ngedek nih. Ranggo banyu, ranggo kopi. Banyu kali ya. Lek kuwi ya wis. Oke. Oh, wow. Ya Allah, aduh banget deh bay, hampir 2 kilo. Bekas gubuk peninggalan zaman purba 2 atau 3 tahun yang lalu. Allah. Jadi semaknya tebal lagi. Sudah tidak pernah dilewati orang. Aduh, mama sayang jembatan meneh. Kira apa bisa? Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Wah, mentiung kak. Mentiung. Oh. Jembatan ke-9. Kuat gak ya, muga-muga kuat. Bismillah. Lumayan iki kuat iki. Kuat. Jangan buang sampah sembarangan. Nah. Oke. Naik lagi. Nyampe juga air terjun Tundolawe kedua sama Sobet. Wawi kota offline panggara iso rom download. Ya. Nang kene jalure kaya olingi ya ndak ada. Indah ada le kenceng jadi kan dia muter-muter. Tulung Rejo. Itu tadi sob jalan 3 km naik turun melewati sekitar 11 sampai 15 jembatan bambu yang rusak. Gak pernah dikunjungi orang. Ini lagi musim kemarau. Musim kemarau. Tadi udah dikasih tahu sama bapak-bapaknya pengemudi truk yang ngambil ngambil pohon singon laut. Itu air terjunnya mengering, tapi karena kita penasaran ya udah wis lanjut aja. Tanggung. Sob air terjunnya
Ini tingginya kira-kira sekitar 20 ke 25 meter. Kalau tahu Coban Rondo hampir seperti itulah, hampir sama. Tapi sayang ini yang agak rendah, cuma itu. Kalau musim hujan itu sampai atas sob. Tuh, aduh nggak jelas. Nanti kita rekam lagi agak jauh ya. Dan lihat dulu pemandangannya. Alami pol. Tuh yang di atas, pohon-pohonnya masih alami. Alami banget, sejuk. Airnya dingin. Adem tenan pokoknya neng sirah. Nggak ada sampah, Nggak ada anak titik tapi. apalagi cewek. Yes. Pengunjung enak cewek kondi. Lur. Wah, mantap. Tadi sebagian perjalanan nggak saya rekam karena medannya angel, susah. Ngerekam cuma pakai HP, jadi ya wis daripada HP rusak lebih baik kita nyari aman dulu. Moga-moga nanti kita bisa beli beli kamera sambil terus nyari destinasi yang baru. Sepi nggak apa-apa, yang penting asik. Ini sob, airnya jernih banget. Ikan-ikan kecil masih ada tadi lewat. Kalau yang ini agak jijik, lebih baik kesini siap-siap aja berangkat pagi, pakai sepatu boot, AP boot atau apalah, karena ada pacet tadi, kena pacet. Itu sobat, air terjunnya tinggal yang bawah, yang atas musim kemarau ini kering. Jadi kata orang-orang sini, kalau musim hujan itu ada dari atas. Kalau sobat-sobat tahu, Coban Rondo hampir seperti itu. Nah, itu dari atas itu. Ini sudah mulai kering. Oke, kita pulang. Kapan-kapan kita cari destinasi wisata yang baru lagi. Sampai jumpa lagi. Oke, nambah dikit sob. Tuh motor buat naik tadi, motorku. Kita hampir musola, salat dulu Al-Huda. Musola Al-Huda 19 Oktober 1969. Segak terawat sob. Ya semoga aja masih dipakai lah. Sekarang jam 12.33, waktunya salat zuhur. Kita lihat ke belakang. Ini kayaknya kantor perkebunan lama ini. Tuh. Ya nggak terawat, perkebunan kopi tadi ternyata. Nih musola dari sebelah kanan, dari sebelah utara. Nih, jalan biasanya buat ke kamar mandi. Batu-batu ditata. Ini siap kondisi musola yang dalam. Tuh. Kayaknya dipakai tapi jarang-jarang, nggak tahu lah. Oke, kita masuk. Kita kamar mandi dulu. Tuh tempat wudhu udah rusak. Oh, ini penataan drainase apa ya? Rapi banget ini. Namanya tuh airnya tuh. Tapi saya nggak terawat itu. Tuh lewat bawah rumah. Bagus. Ini kebun kopi tapi sayang udah nggak produktif lagi. Ini bagian pengimamannya musola. Air keran buat wudhu bisa enggak ya? Alhamdulillah masih bisa. Penampungan airnya, oh ini kosong. Jadi wudhunya pakai keran itu tadi. Aduh. Kamar mandi model lama.
biasa seperti ini. Udah gak terpakai, rusak. Kita uji dulu. Kuncian model lama ini, antik ini. Ginian angkat. Pintunya agak kena. Harusnya gini kunci nih. Kunci. Masuk ke sini, tapi udah nggak bisa ini. Jatuh. Buka keluar. Engsel rusak. Udah tua banget. Lantainya kotor. Pintu rusak nggak bisa dibuka. Seret. Takut nyambrol. Enggak. Sapu-sapu Al-Quran udah nggak ada yang pakai, ini kotor semua. Ini beberapa mungkin yang masih pakai, tapi bekasnya masih bersih. Kadang dipakai, ini kadang, tapi nggak tahu ya, tempatnya kotor. Itu tempat imamannya juga kotor. Sayang ya, semoga aja ada yang mau pakai sih. Eman.